Iya, GP Mandalika memang terpaksa harus ditunda beberapa jam karena aspal dan ban yang digunakan tidak mendukung di trek basah. Dan saya juga sangat menyesalkan Marc Marquez tidak bisa ikut balapan, katanya lagi sakit. Kalau kata orang Prancis itu namanya kepidaraan. Karena di saat rider lain lagi berdoa untuk balapan, dia malah joget-joget dangdut dan nyawer. Marquez. Dan di Mandalika hari ini saya pertama kali menemukan pemandangan sekali dalam seumur hidup saya melihat adanya pawang hujan. Tentunya saya sangat excited dan langsung mengcosplay pawang tersebut. Tapi bukan sebagai pawang hujan, melainkan pawang 3 periode.